La ilaha illallah. Lu kalau ngaca begini ganteng banget ya. Kalau kasarnya nih, kalau gue ngaca nih, setik gue persis banget Justin Bieber. Buset dah. Lah, ngapa? Lu tumbenan cakep nggak kayak biasanya. Lah, gua cakep dari dulu. Cakep itu mah terus soal. Lah, ngapa? Iri bilang bos. Lu dari mana ke mana? Di kerumput ramah-ramah. Bulan mana tahun mana? Nah, kapan baru ketemu kita bersama-sama? Bukan main. No lenget, no lenang. Lah, paling anget orang lanang. Kan kalau kata orang Wetan ada omongannya, ada hul, hul, apa fatihah. Yang ada dengkul kena paha. Iya, ikan pada dilimoin. Janda mana lu mauin? Ah, canda aja lu. Lu serius mau kemana? Lah, biasa, lu kayak kagak tahu aja. Biasa apaan? Lu kan banyak biasanya. Lah, apa sekarang malam minggu. Lah, terus Lah, mau ngancong. Ke rumah demenan lu? Lah iya, masa ke rumah dukun? Masa? Orang kayak lu punya demenan. Lah punya, buset deh. Demenan gua mah bang ya, buset. Cakep, foto, bodinya nih. Beilah. Buset, kalah kelapan. Bisa begitu. Ah, udah lu jangan bercanda aja lu. Lu mau serius mau kemana? Ya elah, dikata mau ngelancong, ngapa sih lu? Kagak senang banget. Bukannya kagak senang, orang kayak lu nggak mau ada yang ngancong. Lah, kenapa kan model kayak gimana gua? Jangan kan cewek lu, gua aja ngeliat lu istighfar mulu. Lah, kenapa? Orang istighfar banyak pahalanya. Ntar bisa masuk surga. Oh iya, bener juga lu ya. Nah iya, kayak begitu, makanya lu jelek aja. Kayak siapa? Lah, kayak gua. Lu katain diri ya, gua nggak ngatain. Iya, gara-gara lu nih ngatain jelek, lu mau saungklak lu.